kâo hlŏng. Ka yang pơpô đĕč. Rŏ hlŏng yơh. Ri nao sel wăt. Nao sel wăt. Ri anai. Kăn ngă ôh, ôh. Teh krê krê. Krê klot ñu lĕ kâo. Tŭt thâo ngă đĕ tŭt anai, rơklăp. Nao plơi Ê Thê. Kơ tŏ kơnang ƀing anŭn. Krê đin thê anai. Ơi. Good car. Lăng yă thê čĕ đang ñăm ñu. Čĕ đang hăng đang krong ñu anai. Ka sah ôh lah dih ñu anai. Tăk lah, yua hmâo pruih ia sui yua ñu hrăp. Ka sah ôh lah dih ñu anai. Anai, đang krong hăng mi pla anai anai. Pô ñu ka ôh, thŭn anăp anai pô ñu. Hăn hă. Pô ñu pla anai wă. Kĕt anai, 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 kĕt anai, ñu bưn hă anai. Ô, pla wă, pla mơnŭn anai, ñu bưn. Ô. Anai ñu bưn anai huă. Yuan Tết huă djai ui. Huă mơ̆n ta ƀă. Ñu hmâo kha tơlơi hrŏng. Hmâo pruih djai ia, ôn yơh hrăp, anai, plŏm pla, anai, pruih anai hlŏng anŭn, dŏ hnơ̆ng krô đĭ lah dih. Ñu đăp mơ̆ hă ta, anai, anai, dŏ hnơ̆ng thu đĭ črŏ. Lah. Pô, krŏk ñu hăng ñu anai, anai. Bah lăp đơi anai, ngă prŏng anai, năm mă prŏng lĕ đah. Ngă lĕ đah. Đơi anai đah. Soi anai anai mă pla anai kơ krŏng hăng anai anai. Lăp đơi anai. Gah anăp dih anŭn ngă ai rơ̆k wĕ gah anăp dih. Gah anai ngă đang ñăm soh. Gĕt ñu čang pla, mơ̆n. Blang ih, pla ñăm blang ih. Blang pla kreng gah anai. Kreng ruai anai. Čum kar anai. Anŭn ta ñu ñong dih. Dih mơmi, mơmi dih. Pă blueberry pă. Hă? Pla pơ anăp sang dih anai. Ƀô̆ ia hmâo mơ̆n tơri. Anŭn, anŭn, thê lĕ kơ blơi sơi sơi ñu lĕ. Sơi, mŭk sơi lĕ anai, ñu krô lĕ, brŭ lĕ. Pơ phang anai kơ pla mă lĕ lah. Rai sơi sơi, huang, đưr, rai sơi, rai năm, rai sơi. Pơm quay phim. Anăm kĕt. Čĕ ĕt ta, pơ anai anai đĭ tê hmâo hnăm ôh ta. Khŏm lŭk kơ taih anai. Kơđa ñu anai rơ̆k, anai, anai mă, kơđa ñu anai. Kĕt anai, lăn anai, ka hmâo kĕt kơr ôh. Ha čô đih ñu tŏ. Ngă sang đih ñu tŏ ƀing anai. Anai pơđam tăt pŏng drơi wô či dơ̆ng. Lên bột dơ̆ng. Đih anai tem. Sang čim lŏm anai. Ngă ană sơi ƀĕ ñăm ñu kiăng ƀĕ anai wai. Anai sư ñu. Mơ̆ hĕ. Lĕ mơ̆ anăn, ta dŏ anai ta mơ̆n. Ê, sang ñu sô yơh. Kơđa čô kơđa anai pơđam anŭn. Hlơi, nŭm nŭm nŭm. Phrâo anai, anai, anai. Anai ta hmâo lih, hmâo anăn. Dŏ tĕ anai pla. Pơđam pla. Khua đàng hoàng. Đê. Hmư̆ u đàng hoàng ta nô kĕ jơ̆ng krăng bơ anai tơ pĕ ră bơ. Thâo lĕ ta, anai. Hmâo tơ čôi ta thâo anai ta. Nô. Plei kĕ pioh hai krăng, anŭn ăm ñăm klă anŭn klŭk. Hmâo lĕ ta. Đê, đê, đê. Čơpar đê. Qua čơpar đê. Pruh ia, hlŏng ăt thâo, anŭn, ăt thâo đăm ôh. Hmâo pruh djơ̆ ôh, anŭn lĕ. Đê hĭ hă, yua kơ quay phim anŭn lĕ anai. Ƀơ̆ng pơ̆ng kơi, pơ̆ng kơi, kơi tơ Việt Nam anai. Anai, anai. Anai, anai, kăn tŏk, anai, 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 ê hĭ hă, anai, kăn tŏk. Ñam đê, đó. Khol kăn tŏk. Anai sơi, anai, anai. Ñam blang yơh, kơ ñu ƀuh mĭt yơh. Kăn se anai, ñam ma thê anai. Đŭng biă anai. Anai hăng. Anai hăng. Hĭ kơ thâo. Anŭn kơ tui. Sŏp yơh. Ƀơ̆ng pơ̆ng kơ hmâo, kĕp hmâo. Rai pơ čơlăp anai mơ̆n mlam anai năng ih si mơguah. Wơl đăl ê, sang bơ̆n anai. Mơguah rŏ mơ̆n mlam anai mơguah wơl đăl ê. Kơ đah bơ̆n anai nao hla hlač. Mĭ kơ weh mă tăm mĭ tam mĭ tam biă. Wơl ê. Ui. Ơ đah, ơ pui klang, ơ đam ñao anai, thâo ƀuh čư ôh.